Rydyn ni'n dysgu trwy straeon. Trwy gwyddoniaeth. Iaith. Technoleg. A chan. Rydyn ni'n dysgu am Gymraeg. We learn in English. Ac mae'n ffyrdd sydd yn unigryw i ni ein hunain. Rydyn ni'n dysgu oddi wrth ein gilydd. Trwy gysylltiad. Creadigrwydd. A gofal. Mae adnodd wedi cael ei lunio gan athrawon, dysgwyr a chefnogwyr ledled Cymru. Rydyn ni'n gwrando ar yr hyn sy'n bwysig ac yn gweithio ochr yn ochr gydag ysgolion i greu adnoddau dwyieithog sy'n meithrin llythrennedd, yn hyrwyddo llesiant ac yn rhoi gwrthhiliaeth wrth wraidd bob ystafell ddosbarth. Rydyn ni'n ysbrydoli dysgu sy'n para oes. Ym mhob ystafell ddosbarth i bob dysgwr. Rydyn ni wedi adeiladu ein gweledigaeth gyda'n gilydd. I dyfu, addasu a ffynnu ochr yn ochr ar cwricwlwm i Gymru. Nid geiriau ar dudalen yn unig yw hyn. Mae'n addewiad byw i ddysgu, i Gymru ac i'n gilydd. Dyma ein dyfodol ni, dyma ddysgu yng Nghymru. Dysgwch fwy am ein strategaeth a dyfodol dysgu yng Nghymru. Chwiliwch am adnodd.